Ha go na le seo se o tshwanetseng ke go se itse ke gore go na le batho ba e leng gore ba go tlhoile fela. Go na le batho ba e leng gore ha ba go bona o tlhaga ka fa e be ba tenega mme o sa ba dira sepe. Mo botshelong go na le batho ba bo itseng gore ha ba go bona o dira sengwe kana ha ba go bona kana ba utlwa voice ya gago ba tenega. Mara tla ke go bolelele motho o montle gore ba ntse yalo ke ka mokgwa le tsela e leng gore ba dirilwe ka bone ke botshelo ba bone bo. Wena ha e go dire sepe, ha e go ame ka sepe. Tshela botshelo ba gago o kgaogane le batho ba e leng gore motho a teng o tla ba raretse natural hate. There is no such. O tla ba raretse natural hate. Ha gona sepe seo se o tshwanang ke go se dira motho o montle ke go itse gore go na le batho ba e leng gore ha ba kitla ba tsamaya ba go rata mo botshelong. Go na le batho ba e leng gore le ha o ka dirang ba ka tsamaye ba be ba go rata mo botshelong. Le ha o ka leka ka bojotlhe wa leka wa ba kgatlhisa ba ka tsamaye ba go rata mo botshelong. So let me tell you motho o montle ke gore kere o se ka batla go kgotsofatsa batho mo botshelong. Tshela ka mokgwa o batlang ka teng. O se ka iphitlhela mo botshelong tsatsi lengwe o batla le wena go feletsa go kgatlha batho ka seo se o se dirang. Batho bangwe ba go tlhoile fela, ha ba go batle fela e fela wena ha o itse gore why ba sa go batle. Ka nako tse dingwe re feletsa re ipotsa dipotso tsa gore e le gore why motho a sa mphape. That is not for you to know. Ha se for wena. A ke gore kere it's not for you, it's for them. Ha e le gore ba go tlhoile go siame, a ba go tlhole. A kere ha ba go batle go siame, then wena tshela botshelo ba gago. Ke a leboga.